Charles Gounod. Son art à la douceur, le ton des vieux pastels. Toujours il adora nos voluptés bénies. Cloches saintes, concerts des orgues, purs autels. De son oncle arriva les beautés infinies. Sur la lyre des voix, avec les polymnies, il dit l'hymne païen, cher aux dieux immortels. Faust, qui met dans sa main le sceptre des génies, égale les Juan, les Raoul et les Tell. Shakespeare de Goethe, il dore l'auréole. Sa voix a rehaussé l'éclat de leurs paroles. Leur œuvre de sa flamme a gardé le reflet. Écho du mont Olympe, écho du Paraclet, sont redits par sa muse aux longueurs de créole, tel vibre à tout vent une harpe d'éole. Monsieur Henri II. Réponse à son sonnet, peine d'amour perdu. Si nous nions le jour pour la lueur fugace, c'est que depuis l'aurore on égare nos pas. Avec un son jaloux, nous dérobant la trace du droit chemin qu'hélas, nous ne connaissons pas. Le poison du mensonge a nourri notre race. Le venin dans la coupe abreuve nos repas. En nos veines il coule et du sang prend la place. Le pain de vérité nous donne le trépas. L'esprit faussé depuis la première jeunesse, comment goûterions-nous les vrais biens? Notre cœur a senti du serpent la trompeuse caresse. Il prend pour l'idéal une impossible ivresse. Méprisant la nature et le simple bonheur, le vrai voile sa face et le faux est vainqueur. À Monsieur Georges Audigier. Non, loin des yeux n'est pas loin du cœur. Le contraire, pour les hommes d'il était plutôt vérité. Quand d'amis sérieux il s'est fait une paire, l'un ne trahit pas l'autre après l'avoir quitté. L'éloignement détruit l'amitié du vulgaire, pour qui coule toujours l'eau du fleuve l'été. C'est un sable mouvant, et un fol et téméraire, qui se fierait jamais à sa solidité. À nous qui caressons la divine chimère et dont les hauts pensées se rencontrent aux cieux, que font en plus, en moins, quelque part sur la terre. Loin de l'Antiquité, nous adorons ses yeux. Nous chérissons Virgile et vénérons Homère. Désirant nous revoir, nous nous aimerons mieux. En Espagne, mais loin du Tage, quand je me promène en chantant, avez-vous retrouvé Carthage, aussi belle qu'en la quittant? Vous êtes fidèle à l'image d'un passé bien vague pourtant. Vous accusez d'être volage, serait un mensonge éclatant. Jeune homme, vous êtes un sage. Vous ne suivez pas le mirage d'un prisme mobile et changeant. Vous marchez droit, avec courage, guidé par le pas diligent de mineurs vos casques d'argent.
Cadix, blanche, verte et rosée, ignorante des mots, Cadix, perle irisée dans le reflet des eaux, par la chaleur lassée, préfère aux durs travaux du corps, de la pensée, les courses de taureaux. L'abeille immense creuse, sa coupe radieuse, pleine d'azur subtil, Cadix, joie et délice, de l'énorme calice, elle éclate en pistil. Le Fujiyama. La solitude sied à l'âme endolorie, lasse de tout plaisir et veuve du bonheur, qui n'a plus rien à craindre et se sent aguerri contre l'âpre destin par l'excès du malheur. Vous qui souffrez et qui pleurez, n'ayez pas peur d'être seul. De vos moules se peut que l'on rit, si vous vous asseyez près du joyeux viveur, et la foule banale est au lieu où l'on prie. Ce mont fut un volcan, le temps l'a dévasté, il est éteint. Les jours sont passés où la lave, le long de ses beaux flancs, ruisselait comme un gave. Maintenant revêtu d'immortelle beauté, seul dans le ciel, géant de neige à l'aspect grave, il n'est plus que silence et qu'immobilité.